E tua le mātou tamai, mātou whāna ngaina lau mamalu nei tai au. Mātou iloa ia te le whailonga ina tangata. E te alofa lava ia i mātou. O vai tino lau e kālesia nei tai au tama. Pei tai e le ati lau vai o la tau loto. Me le o sun whai atua ia te o nei tai au tama. O nā o e lava e te sila fia o la tau loto le nei tai au. Se sila ifo, sila ane le atua. O le asep soani o la upu ia i mātou le nei tai au. Ia lofa le tama, ma ia e whailoa mai se whi au mo i mātou le nei tai au. Ia o ngā mo i mātou umalama, o i le loifo le nei whale lo mātou atua. Mātou talo lea lau wha unga i unga le nei tai au, wha ufo i le wha longo lau whanau. Ara vi inga tu maula vale ia te oio no lau suafa Yesu mātou wole mbara awa tuene. Amen. Amen. O moana u whatalo whatu le sunga le wauna le tua. Sunga ia poasa mat whatua. Tusa manea vanoa mawalunga ua whaatanga ina ia o te tui tua o le me siri o na pa ia. Ia mo fola le upo le atua nita e au. O te whatalo whatu fwoi suafa man malo Yesu Keriso. Ia i tupu mai e o le kalesia. Ia le ngata fwoi lea i o tupulanga talavou. Ia tamama teine ma tamaitai. Whai am tatou mafuta nita e au. Ia vi ia le atua. Amen. Paftai fo nei ava noa o mawhai eia na tātou wheloa. E whaula i a tau le mele o whai tau sauninga. Na o iai tau sauninga i le luafe ma le wha. Ia sa o lotua i le lotua o whai au le sunga i a tasi. Ia e se lan men whai ai. E le mawasa o ava noa o te tua i le upo le tua. E na o le ava noa o te tatalo ai. Mo mana onga o le kalesia. Amen. Ia le taimi mua la le fa lua ai ona o le la o te vai amo mana tua e nisi o le kalesia pe o tamai a tu fue sa o iai taimi na ia o iai pele sunga ia tu fue ma o vai ai ia oka se matango vai la le leva lua fe malfa le o te toi saune o lo tu mau atu fue ile atua malona finangalo amen e mas tato pati e ile atua. O le mea lama lea na whai ei e sui lo na so. Ia o tau tū mau. Tū mau. Tū mau. Lea ngai o le au mai le au tau whaase. Man tua hoi langa le na whasili Yesu. Na whasili le au so ia Yesu. E ho o a whea nei mea malo toi e fio mai. Mo le ngata anga lalulanga. E le i whai ei Yesu o le aso lua sulfitu i ulai o te sauai. Ona e mawalunga lava le finangalo Yesu a fai le se lua sulfitu o lona winga i na fa o laina uma ma le au taa ma le au amio le tau sanga a toe le lotu anana vava aia a se lua sulfitu tae au lotu loa to atuli ma te talo ma vivi i le atua ai le masani ai eo amen me anana musua Yesu e tau ese aso ma Yesu lona au sao o le aso ma le tuaso le iloa e sesu. E o ia ngelu le langi lau te le iloa. Na o lo tamā na te iloa. Amen. Wa leva na tātou polonga mai whaotanga le tu. Na o whaolaina i le awhaiva se lau fitu tot. Ia se ia o martaimi nei o iei pēr whaotanga le tu. A fua iei wa tonu sfumon tuktau sanga. O tonu whaotanga le tua. Ai na o whaolaina, o fola le upulea, e a fio mai Yesu. E a fio mai Yesu, ngore ngā taanga o lalak. Fika la le tolu sifulu onu tau sanga nei tanu na o whaolaina. E le i a fio mai a Yesu. O le alana me o tangata whape, nā pēa o na le tu mau ia Yesu. E o na toi fo i tua. E o na toi alwesi. E au na toi whape, a se pe ia e pepelo, e mea le lotu le. Pe ia ele sa o le ai ele o se mea le lotu o le tala al tuspaia o le upu al tuspaia mai o le aso ma le tuaso ele iloa e se tas pau ale o le upu a Yesu ni whailo nau so va ai o tou ne i wha seina o tou e se tas
tele le au tau fa sele o mai te mini io aya e mau ya Yesu lavana pi pe ya Yesu pe lu ngala lo tala fai mai ya te oi tu maua oi le mai ya le tu mau se yo ngata anga e fa ola ina le amen ya la mo mawene va no tu la mai o le na mata tala no ma le una le tu yo sunga ya puasa o le fo ni mama futa chamo ya ele suma nei ma ya e ma uma puasa tala anga fo yo mato o fa de ula si o mato ai nga o uso mo to fa fine ilo malava puasa fo na temi ya o tala vo wa puasa ya e fa ftai le tu le o sau e ta ua puasa o tele va ai a fa ta wa ia sfa na le fa ta uma futai mo loa a e o tama se sa o tama o le va nga venga le tu o tangata o le van fa o laina amen o lai tu mau ai le ya le la no fai o le si sa ninga America no la unga ai musu mai fa fa ai tia o la wa lotu e 5 minute fa illa e le na mia o lotu de ai a fa tona e vanu tu lai fa to ya ngo saule tu no mal pule la fa maruru aku pa io ko e karesia pa mai tau fa fa o ko e ka 5 minute ke fa ai a le o fu ko kiki vanu ku la fa ko nga o tele to te mi ai i lo te mi ai e le fionga le tu al media o le fai la uma mai sambo e ai e alu al me nga kai e o ko le a ka alu aka mo le manu se mo le manu sumi amen mas sa pati e le tua e essa tapua inga fa pentecoso e ai ta tapua ma tapua inga ise kalesia na tata o mai ele tai o tutusa amen ole tapua inga fa pentecoso e tutusa uma tangata e pisa o e vivi tangata e pati tangata ele tau fa tonua a o mele tata o mai ai ole taimi mo mai nei o tangata ole taimi o lauma amen esa o au nesi moe ya u loku taimi ma ngai ngile moe ka u le launga ka o lo tu wa promo fo e fa la un fo anu ale le launga fa e wa kiri fo la wa launga kambanga ele nga yo fo ele ku ya pe fa sanga fio ya ku va pengai o le satauro fa saina e fa pio a le satauro Yesu e tau sao le lang e ki nganga vai a poroa mo mohe atakata a ringe ia fai maria ia o tatau le tu pentecoso e fa lango lango te ta inga le ngang e ola e tapua ia tangata e ola e le tapua ia tangata e fiat amen la fuola morkim jangai ma ia le ko amo se so ka ku felo sitia ako tita ko ba ako ma futa va pengei ai wa uma vo ia lo ka si ngo pa si singo fo ngofo e fa pu le malulu awa mawanga ngeia va ngo le sa wa ye bang samwa ia ka ko tatala noi le fionga le tua le deia so la tu spa ia le ngalia Yohane Sfulima fai ngo fiel ta le taia ngalia Yohane Sfulima te mana ora te fai tau a mai fai mua fa ngata mai fai pu ban Evangelia Yohane sulu lipa fai mua te fa ngata e fai pu ban ya o se tosi na mo tatou ya tatou te ma fa fa wa ile tua ma tatou va va ya tu ile tua ma no fina ngalo mo tatou wa leva ne tosi wa leva fo nei fa taoto te loa te lala mai wa e ma sangi e fa taoto eu vou ia te o Lord fa taoto petai na tatou lola ai tatou te le lola no loto le fa taoto amen ia melia fa o mawala tu spaia alanga mai amen ia na mele fa tau ai lola amen alo samare na beginia la mana ia tsa we fua ya te sei na ia ala mai fua Teu ia
maui a tia. Wa maui a tia. O ia la vai fu se le mai. Wa to fai o se me. Ya ke ya. A fai le ma se ta sia. Ona la foi na o ia sua pe la la. Pa fa o boina. Ona va po su se ai e la fo ya. Wa su wa. A fai to su maui a tia. A tu ma foi a so. O me arumava so te mana na. So te ore a suai a te. Ona fai la leo so. E vi io so mai le mia. E o so fu te mai. Ona fai e o so mo so. Amen. Wa i mangingo le fata o so wa le vanta to mana malama ya. Amen. Ole mtau po te fifa mafaina ile. Tai auni. Tu mau ya Yesu. Amen. Tu mau. Pie lua ni upu e mau ele upu na. Ele ngata ina e tu ya Yesu. Ai e mau ya Yesu. Amen. Amen. Ele kala masani o te faia ape afa pe o te tu lu mo se kalesia o te laungai. E ai ar fas tala le ai o te mana o afu ira te fai tua ia te to ai le ama taina le la manita esta se fa ainga la tu te kuka inga le meno le mit o fa ainga lai ki fia tanga tai o ya ai se upu e tusi el fa ainga le ai lumo le fa ainga la mai tanga tai wa tu tonu e tang ma fa ainga tu siega le uku fa pe i luma. Eat the meat and throw the bones. Amen. E tu siega uku lea. Tau sami le faspoki. E tia i ponai. Amen. O lei loa le leia tangata e onga whareia. A le tu sia le melea. E a ver po na ivide. Ma mea le to e fia o mai ai nisi e aira na whalenga. Pe a whai e o tangata ma aver po na i. Papa kusa mo ore ba ki. Ki ngā se meridi. E ke alua e whaise tala e whaaleanga se meridi. Amen. Pia ma fua mai loto, i tono tātou loto le. O le mai le, fiu fua mai e suki. E le maua se fua la au. O le mai o le meo le loto, pe a whaare tono te loto takita. A whai e whai se teua se tina, ua maa nei al teua al whalsa. A e sa wafo e se tina, a kua loku wha mai. Ma ia keua, e vai e si keu sa piko yo, e le le le. E le maa ngai o le. E le kai alu fa pe o ka se tina ina le. Mata ngo fiel te. A mana ia foi ia fa sa lo wa fa ia va ia gising piko le ia pe ia un ko ko ia. Ai ai le ai o ngana ko le wa kusa. A pa ta va ko. A la ma ngia. Ai be. O la le. Ai ka ma faia. E faia se me. Ia fai ngai sitina na te wor farsa. Amen. E sel fai nga ka kilo tatu tu. E fa maria na tata. La amanya ya se tene au le le o se ofu ma nei o ka ka dinga mang se vai mo sa vali pasi mai ai luma fa ko foi dai o ia be mo ngai. Mai le lotu. Ai hape ali liu lo i longa altafa pe o ko se manga ye se da le liu. Ia le ko manga ia le ki. Ai kai. Nga ngofu ala stene i ala mulu mai ai tu. A le mela ke o foi, ka ni a verbi. Mulu a ka me haleluya. Pia ole, ese tu sama. Ese tu sama.
Kala uma lok sa fa lo ingo yo. Ate lo se vai la se o se va so te. Ele que se va. Ana pa uma meia e ele que não faz. Você pode ir via ele aqui. Eat the meat, throw the bones. Awa quero uma ponga aí fale. O kanga ka uba ke uia koi male ponga i dinga ke la kuma oi kwa ke lele afianga ele ai maska ka fa o lainga nga kanga ka e ala ko sa ninga oi asa nga li fa ila nga la nga kanga ka ile la nga sa o pole aisa la nga wa e alu mo tonai me nga ile mga oi fa inga ke alu ma avel ponga i do fa la nga e ke wa koi su ye fa makala nga fa ka ona leo mai e leo tangata ai fa e fa pena le upole tu ta ampe ole upole tu e fa ponga ai bien e le nga se le upole tu e fa ponga ai bien le upole tu ale me matus pa ia mai paulo o tu si pa ia malava e mai le nganga ole tu ia e a nga wa ai a nga se e a nga wa ia ponga ai bien e a nga fa ton wa ponga ai bien e a nga fa poto le me ton a ngase a lua a ngase lua pongai le upole iro ke le ngor ko yo isi ela unga le upole tu le wa manga wa ku manga ku nga o le wa oh ya bile ko ro umba fia poko male fingol la ai le se la ngor le upole tu e wa e fa ton au ka ko ele mga oi me ye lua me la ye lango fa ko me pongai ele mga oi nga lua ku ale wa i man fa ton wal fa daunga uma dia me ya kwa la ku nga le ko so de ai su e musu e wa e musu e wa e musu e fa kom ai pa war me la sa wal lo wa ku kuspa ia fa poto ai le ani ko ai le manga o ya o ide ai o le upole tua ele midia fa ele midia pe o isi me ia ka ko mai e ai o te me fa masau o le ya nga sa o kala le so fe au fa mai se o le ilo au loku o ida o mala o le le o le ilo ngai fa fe au me la fa e kala nga le so fe ko mai ku ko ai mo nga lo ku fa mai se o le o so uma na uma le o ko le ila nga ko pula mai te o ka la ila au ka le ila ma se ko mai na fa ila ko ya la nga ma le fa nga le mele a ko e fe ai mo ka di ai mo mai fa ma wa la lo to ile amen ya sa o mai fe au wa fiu foi ngai fe au ya lo ku so le la uma ke vai ko pe ya la nga mai e ya lua ko ai fale ko ya lua le longa kuwa e ai ma se suru a o le tu mau fea mau ya yesu awa te tau le lotu ono te mau foi fea awa te tau le lotu ono mau le wao awa te tau le lotu ke mau ki a kongo awa te tau le lotu ono le mau foi la uma mau ya yesu Nga sau le lotu anga ke mau fai au. Nga se sea fai au lo la kunga fai anga ke ko so se. Ai sia, lenga e mau. Ai sau voila e mau ya kia. E sasi da singa ko la lo kunga nga fai ko ya mau le kala. Iu. Ke so fonga ka ko ka ke ona. Oi, não não me lá não me sao ele que pensa na me. Vai vai pegar ele. É para mais dos pai. Mau ya Yesu. Kasiar me que mau. Awa que mau se ele mau ai so kanga le. Awa que mau se que loe e que mau nga o se pega. Nga fa la for mereko. Nga fa sai mau ya Yesu ko que le ko. Nga luakwa e amaka e se ama Yesu fa foi. Umale la umale le nga me ya kwa fa fukala ngwa ma ya. E mo fa lo fa yo kala e. E a hukwa la. O fele la umale nga foi.
Feo ye sa winga ma malu ma matango feo le tua. Ai o kula vavo le ai maseme ai sa e kere o mau ya Yesu. Ma fu anga nga o ai vavo kia ilo ma Yesu. Oisi e mau ku I ai o lo fal fanga benga. Ya e am yo fa kasi amal au fanga. Apa la wala feo lo ko para wala fanga benga lo palo wala ko para wala. Ai o fo dia sa e sa wi sa ho hallelujah. Glory be to God. Praise God. Wonderful name. Ai pasou ma fa ia o meia fa finga. Sau ava amari sa peru fa finga wenga. Ia ka ko fa penga. Ke finga wenga la kilo me la ko mea o nga ka paki. Sau ma kanga mai. Sau ma. Ia sau da sa hallelujah. Dia ora li sa ni ma malu nei sa ninga. Amen. Alai ma fanga de fale mes ko pok. Mau ya Yesu. Mau ya Yesu. Ora e fata otole. Fa ngale Yesu se la. E fa tu sai. Lona so tanga mar tangata. La aude foi on fata ota ele se mea mo ina tu o se tala fa tusa o winga ia o fa ola esel mata mo fi ele tiofi fi tanga tai muri muri ya ele tiofi fi tanga tai tu mutumu ai pe ala uma Yesu danga Yesu ele fa ia tu tangata ai ku mai ile moto tangata ai kala ngo de keude na fa longo mai le tangata na fa mai le tangata o e pe umala o le keude io ai pe ai no Yesu a fa ia tu sa o tangata waika e wala fata otore o le o mai tangata ai la uma Yesu la uma le vide o mai Yesu le moto tangata morona so o au nei o le vide mon o lautama o le na lue vine ia o la uma o ia tia uele fua e teu ai tipia seina ia a o la uma e fua e teu ia ina ia fua ma ia timi vai mangingo le yo le ma Yesu o le la au le vindi ai se vinha Yesu ai o manao Yesu au mai la au le vindi sai mata ia tangata ile mafutanga le bine maona la e manao mia Yesu ia fa pe foi ile mafutanga ia maona tangata o ma ngai ia le mafukanga le vinge maona la amen ke va ia ko kule o ngabi ai mai la mangingo la tala tu spaya le fata o tole fa Yesu o oe ma o la ele o ka ua se vingi o ka ua o la o le vingi o lona winga a fa ali liu se ngana fa ngofie o ta ua o la o Yesu o Yesu a ia o le au le kanisia a oe ma o la e pipi ia Yesu o le mela ka ua fai o le ka mau ia Yesu pa ua le me ka ua fai e pei fa le mafutanga le bine maona la ia langa le ni vinge ia makusamu nga o mango mabima ma ele vai se vi ala tano atu ia le mango vai le mango e mako vai se aso vai sa wai wale se la wale akwala la lo mango pi se la lo ise me va pegar o oe o ngal mango ai usu mai kai au vai ku so o le o pipi i mai la le ulu lo ma ngai aru le su e mai mai fo o la le ulu ma le ko ngai aru le va la ia ma le ko sa e va ku la le ulu le pipi lo mango ele se ulu lo mango le mango Waka mawama. O Yesu e pipi
e ka. A o le whaala me lame o le tātou pipi. E fiu e sua koe sua. Wa ka kou oisi. O ngā e alaku lea. E alu e mau lesi. Wa e wha kua nata ngata ma e wha lango ia. Au o tuku le mea siri lea o Yesu e kakaunga e mau. Au e ko singa lau wa ai tangata o le lalolagi ma mea wha fia le lalolagi. Nga e alu ese lole ma le la le o Yesu e kakaunga e mau ai. Au e wakuma e pipi e. E ke fiu ara ke fia pipi o. E leo oe o stangata o. O oe anga whai e le atua. Kaunga lo so kanga ma Yesu. Ele whai e tātou e le atua. Ka koke o pipi i kuinga ngau. Ele whai e tātou e le atua. Ka koke o i mea e whaasā ma lefi e fia i le atua. Kasi al mea whai e tātou e le atua. I ka koke pipi i a Yesu. O le tātou a wala le leo lai whai. Amen. O le whesiri tai au nei, oa mai lau lala. O kei lala po. Pa ai, siaki, po oa mai le lala. Langa i lo le lala, i ona fua. Pa mai Yesu, o la uma o ia te au e le fua. E ave seina e le atua. A ave ese la lapa o ke la la le fua. E le sau mili fa pe ku mai la. E fa o ngale nga ese po le otila au tipi ese. Amen. Hallelujah. Fa ai po fua lo la la. Fai masia. Fai mai tala no a o ia o me ka o fua. E nga le lo wa ma sa fa le mo fo ile mo se fua. Langa e sau le atua e teu le la. A whai e le engi fua o maua i akio. Karo whai. Wha mai Yesu. O lai le fua. O na sau le o lo tamau a teu. E ave ese ia. Ave ese le atua. Aisea. Kumbu vale e fua le loku e lise fua. Wha ave vela i mango fua. Alo fua e kamu ngofo taka e fua. Ai ngofo ngofo ia. O le me ka o le fua. Wa o fua le vinge so mali. Ai fa fela fua pe a fua mai le o langa tanga. O le fua o le o langa. Wa sui lo tu langa na ile. O ngai lo ai wa fa solo nga e fu. Wa sui le tu langa wa ia. Wa sui lo attitude. Wa sui o winga. O winga. O e kong warna. Pera wa u fe po. E le iloa ula umwa fe po. E iloa uia winga. O le a mio fe po. Wai vai Samoa. E le anga Samoa. E ave loa ka, e fai loa ka se mere anga fa mai. Kalo, au le alo wai. O ie unga le akari. O le akari o fe po so le au a mio mkua ia. Vai mua mua ka o le anu. O winga iloa iwa e fu. Aisea, wa sui la wa mio. Sui la wa. Me mua mua ngai lo ai o ngai ke pipi ia Yesu. O sui la wa. Sa e ola e ke o ka se si ala ngalo ke fa ko le upo le tu ele mili fa de. Fai ku pe no. E ma ngai ngai fa ngo fi ka ko mana mana. Sa e ai u a le kai minga sui ai o e sui lo winga wa le kai ai u. Kei vai fai lo ku ko fare mai le pele ka le lo sua. Ela va per o ko fe e sa via ve. Ai sia wa fu. Ai sia wa le fu. Mau ya Yesu. Aleluia. Ala uma futa ma Yesu. Amen. A fata ele ma sangi il fire sfuai. Kei vai fai o fire sfuai. Aleluia. Lan me o fire sfuai. Wa fu. Yes. Aleluia. Ai sia walu mau ma Yesu. Amen. A fata ele ma sangi la po ngale liba sulsenga kaulanga. Awa sau ka ke walu koni ba sfuka la kaulanga. Ai sia was fuka la ia ngaka liba sulsenga sau la.
ua e fua whailonga o ilo ai ua e fua ua i le mangu ni mea ia wale mea nei kai ma ko Samoa o ke le ilo ai au tau a mātou Samoa e ele me ta o le taulanga maloto mani e ola ai se wari koso se se me le taulanga maloko mani a taulanga maloko mani e ngasau le malima susei sau markalama o le meu mani e o na la fa markus pa ia taulanga mani e le loko kai aku ele fa penga ngan me ka o taulanga loto mani e ka kaunga mana malama le ka le sia taulanga loto mani e la fisida a fa yo kisau marselau ka la ka aki ai 5 kalai, 10 kalai, ngau fayaku lole isesi. Sau e vai po ar kupe mariero. Sau e vai kupe e po feo kupe ke mga nga vele ma. Ele kai avele 5 ma 10 sau ave selau. Ai se ala ngai mariero ngoloko, ai sa me mariero kele. Ai fayaku ka ngoloko mariero sau ave le ko sa mal 5 susek. E fa kana ma mariero. Apa yang kalian Maria semele? Kiki ada lah saya ada faham Maria ini. Maria itu macam macam tu mana? Saya memang harus selalu kalah. Saya ada kuah faham Maria lo kau ada saya ada ni pasal saya. Saya apa kau ni kau orang masih lo komod. Apa yang kau tahu orang kau orang ayu. Okey, lo dua upu yang mana? Orang ayu. Besau pati dia dia tu. Oleh taulang oleh loto malie oleh mea e malie no. Ele fa peo se mea e ke fai ai se mea le kiki. Ele malie so no fa mo. Eu vou aqui eu vou eu le malie. E malie no loto ele mea ke le. Ale ala sau le tua ngai sau le fa me ole mea nga mo le no ko nga wa wa nga me ko koe nga wa be ma le tu ye ai e o fa nga me amen so fa le fa pe wa fa mai o a le yo le vine moni o lo tamang nga lu e vine ia o la uma ia te o le fua e ave seina ia o la uma e fua e te e lo tamang o mai le fa mai wa uma ona ufa mamaina o tau le upu na o tau tala tua ia tau amen e no la pena ni ka wa ka ko malu o mai ka ele o tatu ma aleluia o mai ka ele e o tatu tino ta ele pai pa a o tatu ma e ta ele le upu le ale fu wa ka ma fai ka e fa mai e su le mai fu mai wa uma ona fa mamaina o tau ile upu na o tau tala tua ia tau. E ka ele o tatou nganga i upu le. A fai e fa aso a kere ka ele pai palo tino. O dan meku. Dan me tupu pe a fa aso kere ka ele i lokino. Kere ele pai pa ka e. Ke o so ku ia maki. Stinky. Ora ala so lua pe a fai lua so sa ke le sa wa. Ora ko nga yang ngai lu nga. Nga u. Ero ka ele ala lu nga. E ka ka wa lotu. Ele se me ka wa ngofo fale. E ka ka wa sa le lotu ya sa uma. Acha ka ele lu nga. Ka ele ya. Upo le tua. Apa yang fia lo tino kae vai ngai fa malo tino ka vo nga fia lo nganga ke sawi fala le tua sai ya watu le wanga le tua le upo le tua fa ka ele mamalo nganga fa mo le o tatu nganga e ka ele le upo le e lola fia le lo o se nganga mamalo asia yang ke fia ke sa fa mamalo nganga le upo le la era so upo Yesu fa mai wa uma ona o fa mamaina o to ile upo na o tau tala tua ia te o le ngale o le upo le tua
ka ele yo tatua ai a faila me o yo ko de lo wala mio ai me sai me ko ina nga o ai da sa fa ko lo ko ka pena ba ki ka pena fa fo la ka ko lo ko le me se yo ko fa ka ko sui o ko si fa singa boy o de la ba o mai la fina me tamai ti fulu ma nga ai mo ya ule nga fa al Messi ngi fa ka e ngofo le fare le sa le lo ai o ka ma nga ya fa e le ka le per palabra amen za ele o tatou anganga i le upu o le faafeka e i lou sau le asasā uma i kinu vai aso akoa ke awa o e faile loto ai nga o le aso sā lava i ke saua se i e whaanongologo le upu o le atua ma se i e ka ilu awa e le taʻele ke fiu ke molimau isi kagaka wa le singa me ke le loko ai kulo kola kom se me le Yesu sa wata le Yesu ai fa lo le ba ka kanga ko ua ro nga le kala ngo asa e ke poko e mon mau e ke vale sa pa ma sa pa che vi ile tu se ato anga mon mau ko anga ka ele upo le ke le loa se si upo si dia kulo ele foi um ba ko sa mo o não é assim o sufoco vai mais o que calma é ele resources vai ka ko ngosa o le lo e ma ko e ka le sia pe va foi la ngosa ele resources si ilo mo ri ma la ka tio a mosa mai tio e ko kula mo le ve po na kurosa okay no po se le manga oi le sufongo e ese o po Yesu o fai i lo au so e o vai mangi resources pa wale o ko fai e Yesu lo au so la wanga la o le fa piko lunga fa kali nga o ke alu a winga mai le nga pa ia le tua e fa u ya ko wale fa nga le tua le nga resource amen nga pa ia o le nganga pa ia o le resource kai fai e ko anga fai kau kus pa ia kalo le mano le nganga pa ia fa mana mau kira mga minor resources la bel fai ia palang ia o wa kusi ngai fai ia resource o kusi pala o me anga kusi palang ia o me lai la ko ma fa kusi ia ya mai o ia sabo al fai ia pala ai ka kalo le nganga pa ia ma fa ngale tio vale tua tio mai le nganga ya tio e fa mala malamba oi vai ia le resources e ke la uma ke kaukala e manga mia ka sauper awal mok ala dia ni ko ka sauper awal mok o le nganga pa ele ma foi se le se la uma se foi la uma ele ma foi se ka maio se foi la uma e ma pua no le mana o le nganga pa ia awa fa matus pa ia o le me ia nganga ya feola ko aka to se lo ko ele nganga ke ba ia le me se ke ba ko la me renga le fia moina la ia nganga pa ia o le tua el waku wena le upole tua le watu le mana o le nganga pa ia ei ma sa fia moe ngalo fa mai akwa ana san ya nganga la fa mai sa ele e nga fa sa mo fa besi o makua ngala ka ano la ka pia lang ka mai ana san road upon it.
ai o ke alu kala I foi la o le me foi la ai vale ai fa o ia nga la unga o le tu e o nga laua o ia o nga laupu tanga o nga le tu pa o nga ele pe o foi o ka vale ka mo ave foi nga le tu e foi o ri mai la ave le tu o le fai le me fai mai ele tu ia o le fai me ke manga o yo kele nga nga wa sa fai me va pia pe o manga o ka try bu ngo ma fa ele manga o ave kusa ma mi ala fina nga lo le kala ma le nga o yesu no wa so lo ma to ta mai o le lang pa ia lo swa mai lo lang fa u ngai la lo fai de wa so ia fai lo fina ngalo ile la lo lang e pei ona fai ile lang pa u ale me ka ko le ma u yesu ela ka ko mai ka ke mai fai fina ngalo le fai fa fia fai pe fai ngala fai ai na a fesi la o ai la fai la sa lo ko lo wakali le nga ave mai kala sa mo o se me no ki lo wakali al va venga le tua ko fu I mai no na o lo wakali la le fai el mo mo lo wa de la mai lo ak ska mai mana malama ki awan wala mala o la ya wala wakali malo ma ko le yo o la ya lo ki ngware le la ki la ya lo me mai nga ba ya ku mana malama le ki ka ure ilo aku la ku mai nga wala ya wo o aku ba ko ke le forma malama banga ilo ngas kasio o ko lo ko fingi o le banga mali a ko me ki dia e mali wala le o la ngamene fai o karpi yang ole arti ole a mi ole leio le komi fa ko mo ko figere le vai ko kasilla kamayo ai fai mai la wakali ela e kai le la ole ri ile ngala fika ko sa fa fika wi o entru le moskom skumaro sawa entru fusi mala entru sa ka yang o ale male skumaro o fa makamaka ye ko va ise me ele mafai ang au fa makala le pa ia ma le man o le me nga api ngati do wale mafai ia nga fa makala o nga le malingi o ngalo o la ia le o le si ngo fo nga ke le nga e vai e ku la ngo fo mai e ka nga kai ngo fo ma la ura o la e li o ka la ura o ie ai fisili ku ia ent e fa mai o la a inga lai lalo le lalo me la nga sa wa uma ka pena ele ku la ko fu ala inga ma la a ma li liu bo ma ya ngo fo la ko fo ma la ko la nga o ye yang fo ma la nga ba ai le ole ri o fa ba ai ilo ko ma ma kinga ma kinga o ko ba o la ngo fo la ile la ngo fo anu ya ala ke le ala ngo fo ele ngo fo ya na ko sa fa me la ko le ai vai ko lo kinga o so ma lo kinga fusi mau mali ko ma yang fai ana la ko kalmonga pamai no fa kulo le yo o fesili o wakali ya ent fa fela yo fo ele ni so ko ngo ngufu a fa o fo nga o ko na ilano a maliwa sa ngufu maliu sa lo ngufu le mo fa va ngo ele tu ngufu amen o kala mo ing fa makala ko me ko pamai na kilo le ya e maka kia le me wale fia sa o fia ngofo o wa fo nga o fai lo ai nga bodo kama fai lo ya entu le ai o kele ko fia o fa ku entu le ai e ke sa o ke e ka unda e mongi le ola e fa ba u de ke sa la ngala a maka fa ni ngefu ba ai tangata ma lilo ya la ko swing o le ola e ka kau o nga sa le ola e fa e le ka nga fa nga fa ka le e ka ka ye la o lo le fale ai o kura le si farma o le fale ke le nga o kura la o le fale fa mai fola i au lo ma ta o ka se ma ai ku o le no fa ni o le tu fa longo lo le pe senga a ngel mo ila ko mo ila nga o le ifo ma vi le o le inga e lo menga ri fa ka o ka ko ka le si vi o le vi inga ma le man menga le fa ila e ai se mea i le se ngā ruenga i le ko e whaingi saka pe o e whaingi umu e oi pe o e whaingi ngā ruenga nga pāua lo le mea ifo bivi pa ia le atua e o ngā malosi kona
ai whawhanga e le atua, ai whamai e le engi mori, ka wanu ai fua kupe ko kongi au kaspawa. Maka avale ke whanua iai, ai whamai e pupula ai whawhonga i opa. Le ngu le. Mana malama. O la ala fi ngalo le atua le whamai Yesu, ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi, pei o ngā whaia i le langi. O mea lai whai le langi o le vi inga o le atua. O le mea whai la kau ke whaia le lalo langi, ka ko vivi i le atua. Whai le vi inga o le atua. A whai ka ko sau inga ia umili. Ia nganga paula le mea lai whai le no. Whai ngā vi inga o le atua. O le sile mea po ka woki ele ka le se whapete ko soa, maka kau le fia tangata i vivi. Mo ia lau ka. Ke rau mea ngā whamai a kai, ka tau suma li pese le mai loa ia, a ve lau vi inga i le atua. Ala no ia! Pei wha. Mo ua. Ma whai aku le koe vi mai, a lau whai mai pakpaki. A ua le se vi inga. Amen. O lai whai le la, le vi inga o le atua. Lea la alanga le. Whamai lau Yesu, ia o kou whaia, lona fina ngalo i le lalula. Pei o mea lai whai le la. No nga fa usaka ko me e faila rongi mo me lai faila ka ko fia fia ni haleluya mau ya Yesu ku mau ya Yesu pa wa le ki manui e tanga tso fu le lo o ka ko fia fia i tu na wo le langi mo me fa ma ti ai ka ko wola ma we ka ko so fu ele se olanga le mo ola mai a ki fa kai le tu a fai wa mi mo fa pe ai ke le lo la e kilo le tu e ki a fa pe al fina ngalo le tu o ke fa nganga o ke pikia o ke alofa e o le ma ngai o ko nga so fuanga o stanga ta ya lula a laiva maka le ye tu ke lo po la lo loko le sala ke ani e ia le atua ia mea at kau ka ko loa a ka ko oi peke alu ke wha ngoka e ia le atua ia peke alu ke whainga luenga e ia le atua ia a e alu oi wa ai se si al whainga malopo e ke e whaino fusiua ma lau pelau e ke re whainga e vai pare mia e laku sau ia e whainga sa e re kalia o e ke alu komon me pare fai le leo lava le ke lo ai ke lo le tua le ka ke au mai peke ele lea peke parpala sau le tua e le me ke ku e lo le fai mai vi ai le tua mo ofu ele lea e a fio mai le tua ia ele fai va pele tua anu mo e fecho ofu ka ele mai sau ele e fai mai e ai se me va pele kako o mai se kua oka se alofa. Mai tā vita pe fofola lo moenga i seo. E ke iai ale atua i. Ai e sau ale atua i. Ai kako ki ngau ngau i mea e lea lofa mo i a kako. Ai tātou nau i atua. E alofa mo i ale atua i. Sau a ko le ane ko ngā o langa ma le le anga le ke ia kai me ki sala mo ai a fio mai le tua ia si kia o au mai ia fa Yesu ka fa ku sai ma moe se la le lor ma moe kasi nga ku ua le ma moe le i was fulu iva ma e se vai ke le ku ma moe ku ai anga se se ka ko ke lo anga foi fe au le ku le nga luan ma mo nga kasi wak se ko pe ka alo le o mai o ele ke ye wa ko nga le ke le nga o ya ko kasi ale iba le ya ke le fa le ka po yo ai va yo fa ba Yesu de ai ele fa nga ngarbu se lau ma mo le lor kasi nga ku le iba ai ku duma anu su e mai kasi ai nga mau fa kasi ele fasia ele i mawar kasi fea ko fai mai wa ka ko fa penga pula ko fa kong so ba fu e mai fa mai nga maua visi lo fa ba ese le leio Yesu ese le lo fo Yesu me ka ka ke a dio ba lea ka ko fai me ba lea
Ai sau ai Yesu fusi oi. Mai. Fusi ma mai. Fusi ma mai. E lo sia kangare. Ore lo fa le koe ka. Fa mai Yesu. A ka ko e o fofo ta e pe o le patua moa I lana toloa. Moa Yesu. O le a mion ma fa moa fa. E o lo ina ilang kolo. E o lo le fiaf. Ka o lo fufi la lo ngapa au nang kolo. Ia lalo mo ngapa au nang kolo. E ala ngau fufi. Awang isau se isumu ai. Le fit wa isumu ai ia. A le a mio ka mai mo oso e fa fo oso fa pero yo con que poco e ala nga con algo con ai le ma falla ka mai mo e una vez con ya kui ai oso ai kui e ni wa ko mo pa oso ai da lava pe e ko e oso ma le ba ai ma wo lo mari su oso lo su mo ai si le no wa fa ai ka mai le nga le ma fa nga ngofo ya lo apa awol mo e fia esse amronki e fa pena ka ko malalo apa au o au le tu pero ka ko ka dia Yesu e mari fa ola o nga sau lo le o ia wo fo ta ka ko e pe o le makwa mo me la Yesu le fa ke mingi ka ko ka sao me le fa nge Yesu a ka ko ka fa nga lo nga lo ko ma Yesu e fu fi oi nga pala vale a ko lo pala vale ko Yesu ele fai na ai o quadro da venda ali ma pia yo ya Yesu ia lo yo paki o paki yo ala fiu Yesu fa ku mau mai ya wa ke ai le ma fai fiu alo fa foi fiu ba ai la ya la membo na le oso kwa fa fo ai mau ero marco ia ai no ko ke le tangata wa mali liu le o nga ora to ulang fango le o nga ai sia oso fa fo Somalia le alu ku nga wala lang ya ku nga wala ku le alu ko ro les ai ku ero nga jape sama kala le pero no kala le Piu ai Yesu e mau ai ai oso va ala pa vai ko ro les au le la ku opo ai fa manga ngo fo lo marco ilo fa mai e nga oki wa ma wa ngai mau pe pelo wa fa awan for ko ro les ka ya vai de que o causanga ngai la lo apa au Yesu ai ko se aru era ko ke ngai yo le fa ba nga pa nga oke ngai le fa ba o me ai ka ni fe ala mo ko nga le ko ke fa mai e ni ba ni fe mai ka ke on mo fa nga ni ba ni fe ta fa ke le mau ya Yesu ai ka ni fo la ni fe Ana esa ya ko paunge yo was ko paunge wa ngoi asogulu ko fo chambo ya ele fala vela me ocupo chambo ko na mera a o lea eu fo ka ko Yesu mai de la na mau pe ya Yesu so ia ka ke oso fa fo pe o ka mai mo ka ko mau pe ya Yesu ia so se me ka ke fe wa ka ni ke fa ora ia so lo Yesu fu fi aleluya ora ka ma fa ta amen kan dia ka dia Yesu sala o wa kai me ka dia Yesu so lo Yesu fu fi Wana ilo oi yo le mako ile yang ngala wa bi au le wa ka wa mi ton fa merkus pa ya wa ka wa mi ko winga fo ka ko ngo Yesu ai le ska ko wa mi ko
Kela wa sawi e sufu. Kilo mai le tua le langi ya o. Wale iloa mai oe kama ka palama le le. Au kilo mai o longa aro e mama. Le wa kama ai oe. Kela mai le ka wa fa sama le tu. Le ko se o ma fa sama le tu. Le fu fika ko Yesu. Amen. Kilo mai le tua ya ka ko. Le iloa mai ka ko. Me valea sa ka ko foi o fufi o ba Yesu ngai me. O mai le Yesu mo fo pela ko mo fo pela. Ele ma fai a pe ya le ko le mo o so fa. Cambia Yesu, cambia foi Yesu, cambia foi Yesu. Oso kuile. Oleh kau suai le sum siapa mau pinjam? Amen. Nah, kau ifafo le u ai mau le. Saade o vai. Haleluya. Oleh apa now tak tahu le fa o tak. Oleh fere ko ki manga o ifo ngi me ka ko ke o ki le ngai maka ngai maka wale ai ngapa. Amen. Kupu mai fa le lave mo me fa inga ko se fo le ko ki mo fo la lo Yesu. Oleh manu a papa le. Ai pa se me ka ko ki pole ai. Ya Yesu. Pui ka ko ai me o fa le ko ngai o Yesu war ka. Ai sia, ngofo pe la lo a Yesu. Mau ai. Ka Yesu. O foi fa po fi oso foi. Yo le me no fi maka. Por fi kilo e fa fo. Ya sala mar kilo ka ki ku le fa le ko ni. Kale au kilo e fa fo ka ku le mese ya. Ke ya le wale fa fo wa. E fa mata e mali I ka ko fa long o le mo lingo al fina ngalo le tua e mo moli sia la mali ai ke mo tua ngai e ko konge o lo yai ko konge fe au e silio na maka mo al fina ngalo le tua e mo moli upu fa fa ngau fie kai mo le ka ko ke le ngan ka ko mai ka po inga e sa se me fa pe fam kala mo ya la kala esa ai ko luma o pa o ka malas ka fa ka so vai fa peganga mo la to fatua io ngau me ma wifi ai maulalo kuwa ilumo le siko inga kere ma fo o so koma o fa lalo o kere ma ai o ye ka ka ilalo aure tu e ku kusa maka ko le leve ya manga ia lava tangata umai ye tu e fa pe fa piko sesi au sesi wa lo fa e au sesi wa de ai belle ai de tua ka ka yo la me ka kinga ngai ka ko o fo la rangi ma kele fo le safa ma ma me kele ma pidi ko kongi ma me fai wa o singa me e ma ngai ai la sau le kwa e behind low payment e sa vi pe nga lu misa ma sesi e fiu si fe wa ka ko ala kele fia ai le mi fa fi kauri lo o fa fi kauri a o le kongi o pidi fa bore moli fa maongi pe fa o yingi o pidi fa maongi tongi na e sa fo le lo tu tapua I fia wala o ke o pidi a ke le la pihan e ke ku fo fa sa la nga sa wol ai ngata ai ke lo fia lo wa kele la pidi la ya ka ko I wa fia I mangai ka mai ki ma yo mai ka mai ki ai we lo wika pe a ke le pidi le wa e afu e le wa e sasa a I ka ko inga ya fasi ngai ka mai ya sai fuanga ga ko fa penga nga fai wa ke le fenga me fasi ka maro a ka mai ki ake kuwa ya tau ya fa mas ko inga e me so fai e penga ka mai ki e o ka pala ki o mi ka mai ki
I o wa mi wa ia wa le fa pe ka mai ki. Ka u fu ma mi o sko inga ia ma amen. Mai sa pa te mi ida tua. Me ai le manga le tua ola. Ele fia moi. Oi. La ga e sa ngi ngala ngai paulo ai moi la kamang. Moi la sa de ka ku spai. Pa mai e fai le na un apo. Ai sa fai la kamang ai pa pe go fore ni ngo fa. Sa fai ala fa. Ola la ya lu la un apo. Ai ku di moi fa kamang ni moi. Ele di fa lo la un apo. Wa ke i ka ka le ka lu mi fa. Ma le ko le la kamang ngo fa. Ma le ku la ya o sa al vai fa pe. Ke bang. Ya aku lo ai fai fo ole moi ala fai no fa sa. Ya wala kira Paulo. O Paulo la ia ile nganga ole tua ngaka la ia Yesu. Mai Paulo si mai. Ngal si mala Paulo fa o i lunga ko ke ai ma. Yo, ko fo lunga. Ya ole ngala me nga Paulo fa e ko ke ma sero wa ngai lo ai e ngal me sa moi le lo. E ka kau ma sa fa no longo le po le tua ma ka pua i le tua. Au le tua la la e pa ia ma. Le tua e onga le mala tu balamba. Hiu ke ngam fai ko ka ko fa o lai ngai la lang fai le pina ngalo le tua pe ona fai le lang mai fea mau ya Yesu amen ka ko mau le ni nga ka ko pa yala nga ya ka ko ka disia fai ko kula ngal kala ole ma mo ko do e asila e kalesia e asiasi ma o ya ma ko fu pena e ila le ke de ka o ko ngolo a o ku ye o re escola o lo fai fe awe e asila ko kalesia kamala e laula o ku la wali wa do be se singa fu fu lo ngol pa ba vai la ka ko nganga mo ula las ka ai la le sainga wa lua suka sanga o Samoa o le sainga le e fa o lai ngai loku ka kuro o le amia la sainga le e anu kala e la kula kala inga le sainga ka amilo e le siko le wala ai vai mar sainga pa pengi le moris pa pengi le kul le moris wa uma ula ale la festa winga a fa fia wa misa amai lo marsa sa warsa oh lango me o lo pisa ele la mana la me pisa o lo amai kala de si e ma fu o fe aula o ko ya la me ma fu fe au mai fe ku au pongai la awa o pongai la o mo mai sa mo kala le ma vai le wa misa po inga bua Samoa kala le va kungol kala le Samoa le la ke se ko mai la I o au pongai la mo mua u Samoa va ku kala le ave sapari ai fa mai le le ai o unga mo mua u Samoa va ku kala le pisa le vai lo marsinga oh le ala mana malama le la mana mala u me o re fa longo le lei o lua te fa bangingo akua o me le mama la bai o lua fa fe au le mamo kilo mai e kalesia solo mua o lua kau e misa le ka kau pisa o lua ka e kalesia fa fe au pisa o mai ka la fi de mo ale o mai o lua misa makangaki kilo ko mai o lua alaura mai alaura uma o lua lo maru kingo o lua maru le pa ngo fo o lua la wa kuasu ave koko pau le kua afio ko komu maru ala kuasu u ai pa fo de kua aisa asu ki nga maka kele asu aba ale o mai o lua alaura ya pa no mai la o lua e sa o oi pongai la au o oi
nga avakua le loku sa moa fa e ya mari koa vai po o konga mua o koura po ngai la au a oe lea le ai la oe la au nga muri aku o kou muri aku o kou avaku kala lei wa umanga nga yei kala lei nga avaku mua o oe la lea muri o oe la au e fa mai loa maresi ai ala oko mai ma kou fua la au ma kou ele fia ai kangaka po ngai la au malo le fia ai kangaka la au lawa ai o mai kangaka fia ai fua la au suma le fua la au e ala ngami ko ke lo la mika kapua inga ye fame ola konga mua mare e fame senga la oe po ngai oe de ai kangaka ala o mai kangaka ba ai la au fua suma le fua ap Depi ai ngaka la lawa ai le fi ai ka po mai malo ngang niso. Pa le ala o mai ma ko ngaka o mai fi ai fua la au. E a ke le fi la mere kapu ai o me fua. A le fa mai yesu. A o le tu mau ya te au o a foi ya te ia. O ia lava e fua tele mai. O mai fo yesu so se la au e fua ya. Fia bang lele o e o fanga ia ima moe aisha nga lai fua ai fa pe nga fa utanga le a e pipi ia yesu wala veo e metanga ta fua e fia ka ngaka e o mai aisha langa o le fua le la ele o mai po ngai mangila la ai o mai o fua le la ta ko la le ve li o fua le la ele ka ua po ngai ele ka ua la ka ua le fua e fia kausani e mali e le loto o takati. Pea fai tātou te mau ia Yesu. Mai leo fai unga muri le la fai o kone lau. Pa mai a fai e le tu mau se tasi atia. Ona la fua inga le kua e pei o le lala. Fa mai ona tipi ni ina ia ngai o le upunga i o le whapapoa. A whapapoa ka o le kipi. Ona tipi ni ina lea. Ona fa poto le tangata. Ma lafo le afi. E susunu ai. O le unga ngape a whaika ke le fua. E ave kua. E kia i peo la ue ako i kua. Ngā wakuro leo ko ngā ka whaangi. E ave ka fua le afi e whaere saka. Whai leu. Mai e sungu. Koe whamai lolo i e sungu. Ai a whai toke ku mau ia kia. Ku mau fo ia upu ia te auto. O mea malava. Leu punga i gai e whai. O mea malava. Tau te mana nao iai. Tau te ole atuai ia te ia. O na whaia lava lea mo o kou. Whai ai leu sau irikari a Yesu. Wale ngaka i ngai fua. Ai kari o mga. Le ngaka ngā mea oe mastasi wa fua roona. Ai whai mai o mea umai te manao. E ke ole atua, e whaia lava mo. Ai sea, langa wa vea oe malalae mau ia Yesu. Wa e fua. O mai rora whai, e vi ia fo ilo ta mai lene i mea. Vai ore mene manga i e pia e fua. E ke fua e vivi e kangaka i le kua. E fua mai lau o langa, e kisavari a kulu mo lau whatwhenga, longa mai kaka ese anga kare. Ese la wa pa ia io ma kare la ba ai ese ai e yonga winga e sum ese longa mana ese langa o tangata o le fua o lai e Yesu ai fa mai e vi ia lo ta mai le le mea pe a o tou fua ke le ia vai kere ka wa lo ki kala se va le vai fa yo kwa o ia la i folo kwa o ia o e me o ke le fa longo le fa le ai nga pe pa la o pa ringa nga ka pe ka pisa pe usu kala kwa o yo mo lo fa e mai fe nga kala e mai fe nga la vai ka ka fua o le mo ko i fua le ngari fua mai ma fa nga e a mi o le le ka e la fa mai e vi ia lo ta mai ngi pe a ko fua tele mo sangue no le mo fa o la ma fa mai o na whai ai lea o tau mo so. Ia mai nai le wa vero ka ko mo so Yesu. Ka ko feo ia lea o so Yesu.
a fai ka ko kele fua o la ka ke fia so ke sa wa o fai se me ke fa so o yo a kele so ya na kele me fai ngai so o pe a fai le fua no lang mai pi i tama e mata tia la va ya i lava se tu e tu sa mo ele tu o ma to o nei ya tu lo to ni tu la o fa sta ya tu la upu ni o le ngata ina o ngai la o kalisi o silio na o ngai ya tu la upu me le o te mori tu il fa sta i tele le tu mo to fa fo ya tu o e lo wa le wa o e lava le tu o e feta lai wana o e ati lau sila fanga i loto lau fanga e te iloa mana onga o i la tau loto ona e feta lai to sa o le mo i la tau ne yaso me le fafta i tere ta maore vi inga fo i atu i ate o e o le ona ringu tu mau pēl fa tau va o lau o ona o lau suafa i su mato wole vala au tu e amen amen a tu na tu ia tātou lolo tutu ia men moe mai au fonga ma e mākau whau le o le tua iasu tātou tutu e ma hia o le kia o ia le tua ma Yesu e sili le whalongo whai lana fio moe mai au fonga ma e tuatu loloto ia te ia nei mai no le aso mai mana tunatu i le lofo le tua ya tu ya fa Yesu mona onga ya tu atu le mano i te suma ai tu atu lo tu ya te ya fa Yesu mona onga ya mano i te suma i te fafta ya te ya le ya tu sola na yo mai ki tatu fa onga ma mau tu wai sa tu pese ina le pese le ni auli kai tu ina tu le ava noa i tatu